BJP MLA lo, lapuson mek langno, no langno choklemdet aphi BJP atum thangnat akangsai thepipedet pulo tangte, angthek keklang abang ke lake kanghu aphan poho karvak, mek langno aphan poho karvak ateng lo. Si BJP pen jongsi thangta ingsai hedet pulo tangte lake BJP pen amatsi lake mek langno choklemlo pusi kroi nangkokpo. Lasi jongsi BJP asong pen laso mek langno choklem kali pulo tangte laso kangsai angthek abang ke alanglitum chepaklang nangkokpo. Athim non kejok ta kangsai angthek avepinlang. Dei, Karbi Recho pen kangsai puta avelang, rong asar pen kangsai puta avelang. Mate non kai kimi non aron ateng pen, dei, law and order pen kangsai puta avelang, song pen kangsai puta avelang. Te kopilo ante lake? Me-olo pulo ma angthek paklang nangpo ke ilitum. Kroi thailo, kadokave chedonlo pulo ma paklang nangpo ke. Lasi lake opposition atum ningje chot alam kali, lake BJP asong atum lake kangsai chepaklang vek, chepaklang kle pulo tangte alanglitum anta lake mek langno kekroilo pusi rat ta lake kroi nangkok.